Aliyye widoonni assinoonni olira Salaalenna Wollote Ortodoksete Beetekiristaane Phaaphaasichi Abune Pheexiroosi Mayico olira e''e olanto kakkayisanni olame qeelame ayiddira higihu gedensaanni Ixaaliyu amaddesi ''Ati Phaaphaasichaho ayirrado manchooti, atinna ninke mittimmatenni Itophiya keereensino. Mannu ninke hunda galaa gede assi'' yitusita ''Ani kayinni macciishsheemmo'neta agurina Itophiyu baatto ki'nera hirantannokki gede rumoommo'' yaanno. Hakko barranni onte saatera Roome telegiraame gante lee saatera xa sooddiyyesi noowa matarayeessu xiyyitenni gante shitinosi. Tonaahonsu sajjina sasu maarote diro qeellete gedensaanni Hayilesillaase bareedankeeti yee sooddiyye worinosi. በዛን ዕለት በአምስት ሰዓት ወደ ሮም በቴሌግራም ተልኮ በስድስት ሰዓት በምሳ ሰዓት ላይ አሁን ሐውልታቸው ከቆመበት 83 ሜትር ርቀት ላይ በመትረየስ ጥይት ተደብድበው እንዲገደሉ ተደረገ። ንጉሠ ነገሥቱ ቀዳማዊ ሥላሴ ከስደት ሲመለሱ 1933 ዓ ም አቡነ ጴጥሮስ ታላቅ ጀግንነት ነው የሰሩትና ሐውልት ሊቆምላቸው ይገባል ብለው ሐውልት ቆመላቸው። ትክክል ነው፣ ይገባቸዋል። በዚህ አቅጣጫ ስንሄድ ደግሞ ስምንተኛውን የውጊያ አቅጣጫ ይዞ የመጣው ጀነራል ግራዚያኒ ነው። በዚህ በዛ ጀነራል ባዶሊዮ ነው። በዚህ በኩል ጀነራል ግራዚያኒ ነው። መጥቶ የይርጋለምና አካባቢው የሰራዊቱ ገዢ የነበረው ጀነራል ባውዛኖ የሚባል ኢጣሊያዊ ነው። ስለ አሊቶ ሀዋኖ ሰዎች በቡና ላይ ሲጫወቱ ነገሩት። ውሸት ነው አለ። Kawaanni settikki olu raga amade dayinohu Jeneraal Giraaziyaaniiti. Qeelte daggeenna Yirgaalamete qarqarto gashshinohu qole Jeneraal Bawuzaanooti. Jeneraal Bawuzaano ofollinowa buna aganno manni Aliito Heewanohu daafira hasaawanno. Konne macciishshinohu woshshiishannosi. Hanni ati masaalaanchohoro haadhe noo saa godowi giddo noo siito kulie, dana kulie yaanno. Aliitono barro booqaati yaanno. Hakka woytenni gorrisiise la''anno woyte siitu hakkoye dana afi'rino. Jeneraali Bawuzaanono maala'le, Hanni ninke Ixaaliyu kunni ka'a hee'neemmo gara kulinke yaanno woyte, ki'nera shiimu dirilla gatino'ne, shollitine fultinanni yaanno woyte, eeggote woxeno biilloonyeno uyineemmohena Ixaaliyaho wolere danchare laise yaanno. Ane agurreenna baatto tini digaltanno'ne yeenna Jeneraali Bawuzaano Irgaalamete manna gamba asse xiyyitetenni gane shiishiishinosi. ለኢጣሊያ ሌላ ነገር ተመልከትላት ድል የምታረግበትን ብሎ ጠይቁ። እንኳን እኔ ይሄ መሬት ለእናንተ አይገዛም፣ አብቅቷል። እናንተ ጠላት ናችሁ። የሰውን የተመኘ እንዴት ወዳጅ ሊሆን ይችላል ብሎ ተናገረ። ጀነራል ባውዛኖ የይርጋለምን አካባቢ ህዝብ ሰብስቦ በመትረየስ እንዲገደል አደረገው። እስከ ዛሬ ድረስ ሐውልት ለምን አልቆመለትም? ያው ነገሩ ተመሳሳይ ነው። Doolo oli gedensaanni Waadaru sharrorano Sidaamu daga giddonni fultino bareedda ejjeetto leellishshino qeelle dhagge habbannokkite. Ejjeetto baara tayise dayino diina kadeemmohe, ayimmakki huneemmo yiino hunaancho sharramate leellishshino jaante, worbimma, mittimma Ixaaliyu jeneraalooti uminsa maala'litinonna ayirrissanno gede assase waajjuullu uminsa borreessitino maxaaffa farcidhannota la'nirono hakko bikkinni gobbate giddo diborreessantino. አሁን ግራዝማች ወይና ሃንካርሶ ዶሎ ግንባር ላይ ተዋግተዋል። ከመዋጋትም አልፎ አውሮፕላን ባለ ሶስት ሞተር አውሮፕላን የተጻፈላቸው ቦምብ ጥሎ በመትረየስ ደግሞ እግረኛውን ጦር ለመምታት ብሎ ዝቅ ሲል ወደ ታች ወደ መሬት ተጠጋ። እሳቸው ረጅም ባለ ቧንቧ መውዜር ጠመንጃ ይዘው ነበርና ዛፍ ላይ አስደግፈው ተኮሱ። ፓይለቱን በጆሮ ከተቱበት። Baarambaraasi Veni Hankarsohu Doolo olamino. Olamatennino sae sase motore afidhino Awuroppilaane bomba tugge matarayeessunni qolte lekkaano ganate heeshshi yitanni noota Veni seeda moorzeene qaffe haqqichote irkise xoose payileetichaho macca teessino. Hatte Awuroppilaane ubbeenna shoolu Ixaaliyu olanto reytino. Hakko barra lame kume sharramaano noowa Ras Desta Daamxehu Baarambaranaasi Vena Hankarsoha sunqesi hanqafe bareedankeeti yee mitte Beeljigenna xibbee xiyyiite ledora uynosi. Hattono Baarambalaase hakko barra assinosi. Nigusichu Haile Sillaaseno tonaahonsu ontaana settu maarote dirira hatti yanna ninkeno lophine jajjabba ikkinoommo yannaatina Yirgaalamete hospitaale maassisara dayi yannara Baaranbaranaasa Vena Hankarsuwa woshshiishe lame gaashsha baatto, lemoo kume birranna Giraazimaachite su'ma uyinosihu isooti. የግራዝማችነት ማዕረግ የሰጧቸው ይዛለታል። ታስቦ ውለታቸው ለኢትዮጵያ የከፈሉት እንዲህ አይነት ነገር እንዴት አልተለመደም? ሌላው የሚያሳዝነው ግራዝማች ዮተራ ቦሌ ዮተራ ቦሌ በዶሎ ውጊያ ላይ ተዋግተዋል። በእርግጠኛነት ተዋግተዋል። ከዚያ በኋላ እንኳን ጦርነቱ ሲያልቅ የሞቱት 12,000 ኢትዮጵያኖች ናቸው። Wolu Giraazimaachi Yetteri Boolleho. Yetteri Boollehuno Doolo olame higino. Kunni olira reyitinoti tonaalame kume olantooti. Ixaaliyu widoonnino akkala qawwenni olammeenna ontu kuminna lamu xibbi olanto reyitino. ቶራ ቦሌ፣ ፊሳ ፊቾ፣ ናንቃ ሞናሬ እነዚህ የሚባሉ ልጆች በገናሌ በኩል አድርገው ወደ ባሌ ተሻግረው በባሌ በኩል 2 ዓመት ቆይተው ነው ወደ ሲዳማ የተመለሱት። በዚያ በዶሎ ውጊያ ጊዜ ኖረው። Sidaamu wedellu ejjeetto giddo kiirrannihu Baalanbaraasi Abbebe Bullohu Doolo olu xawinni qeelante higgannore Waadaraho wirro tantanatenni Ixaaliya 1 dironna 3 agana uurrisino dhagge gobbate gobbayidi borreessaano farcidhanno. ከሲዳማ ጀግኖች አንዱ ታሪኩ እንዲሁ ባክኖበት የቀረው ባላምበራስ አበበ ቡሎ ነው። ወታደርነት የሰለጠነው በቀኛዝማች በዛብህ ስለሺ የሚመራው የክብር ዘበኛ ጦር 2ኛ ሻለቃ ይርጋለም ላይ ስለነበረ 800 ሰዎች በነሱ ነው 400 የዳሌና አካባቢው ልጆች ወታደራዊ ትምህርት የሰለጠኑት። ምክንያቱም ስለዚህ የተጻፉ ነገሮች አሉ። 19ኛው ክፍለ ዘመን 19ኛው መቶ መባቻ የሚለው መጽሐፍ፣ የቀዳማዊ ኃይለ ሥላሴ ጦር ትምህርት ቤት የሚለው መጽሐፍ፣ ግራዚያኒ በደቡብ ግንባር የሚል የኢጣሊያ መጽሐፍ፣ የሪቻርድ ግሪንፊልድ የሚባለው የአዲስ አበባ ዩኒቨርሲቲ ፕሮፌሰር የዛሬ 78 ዓመት የተጻፈው መጽሐፍ 210ኛው ገጽ ላይ ስለዚህ ሰውዬ ጽፏል። አገረ ፈረንጅ በሙሉ ተሰብስቦ የጻፈውን እኛ እንዴት ተርጉሙ መጽሐፍ አቃተንና ነው የዚህ ሰውዬ ታሪክ ያልወጣው? ምን እንዳደረገ ታውቃላችሁ? 400 ወታደሮች ከሰለጠኑ በኋላ ራስ ደስታ ጋር ቀረቡ። ራስ ደስታ ለዚህ ልጅ ወጣትነቱን፣ ክህሎቱን፣ ወታደርነቱን፣ መልክ ቁመናው ሁሉ ያማረ መሆኑ ታይቶ የባላምበራስነት ማዕረግና አንድ የቤልጂክ ጠመንጃ ከ100 ጥይት ጋር የሸለ Sidaamu olantonni xaggesi kullikkinni gatinohu Balanbarabaasi Abbebe Bulloho. Kuni beetti ola qajeelinohu Qenyaash Bezzaabbi Sileshihunni massagantanno Kibiru Zebenyu olanto layinki shaalaqi Irgaalamete noo wayinniiti. Kuriuunniiti daallenna qooxeessu ooso ola qajeeltino. Kunnira tonaahonsikki sani jeefora yaanno maxaafi Haile Sillaase umihu olu rosu mine yaanno maxaafi Addis Ababa Yuniversite Pirofeeserichi Richaard Giriinfiildi teewonni lamalana settu diri albaanni borreessino Itophiya yaanno maxaafi Baranbaraasi Abbebe Bullohu daafira borreessantinoreeti. Ras Desta konne beetto uurrinshasinna worbimmasi lae Baranbaraasite su'ma mitte Beeljige qawwe xibbee xiyyite ledo uyinosi. Layinki beehaachi olantora massagaanchono assinosi. Kuni beetti Doolo xawira tonaalamu kume olanto reeteenna gattinoti 10 kume qeelante higganna isinna isi ledo olantori 4 xibbi olanto qeelante dagganni noo manna haadhe 3 gaamonni 3 birgeede olanto assite wirro doogo cuffe olammeemmo yite Waadaru dubbi giddo agarte Ixaaliya sa'a hooltinoreeti. Aliyyeeni Nugusichu Haile Sillaase noo olu xawira 260 olanto olantino. Maarshaali Godolaanino 390 kumeeti qodhisiisinohu. Tenne 260 olantonni lamala agana calla olammeeti keeshshiisha dandiinoonnihu. Wodiidoonni kuri Sidaamu ejjeetto noo olira sette kume ikkite honsayina ontu kumi olanto noowa 19 agannara olantino. Maarshaal Giraaziyaani jawaata Sidaanchu olamaanchooti yee coyi'rino. Coyi'reno maala'lino. Pirofeser Richaard Giriinfild borreessino New Ethiopian Politics yaanno maxaafi aana qoola 210te borreessamino. 19 agani gedensaanni Ixaaliyooniti 150 Awuroppilaanna hadhote gaazenna marze tugge Itophiyaho olantu. Olante gantuta Abbebe Bullohuno hakko ganame reyino. Reyosi Ixaaliyu olanto hakku taagahu jawaatu olamaanchi reyino yite kultusita Giraaziyaani waammasi ani umi'yanni laeemmo yee Awuroppilaanunni Moqaadishonni Waadaru geeshsha daye moogisira daraarcho wore mitto shaalaqa ayirrinye aanno gede asse isino angasi kayise Afriku kalaqino bareedaati yiinosi. ሰራዊት ሲመቱ አበበ ቡሎም ተመቶ ሞተ። መሞቱን ለግራዚያኒ ያ ጎበዝ የተከላካይ የጦር መኮንን ሞተ ብለው ሲነግሩት እኔ ራሴ በመቃብሩ ላይ ቆማለሁ ብሎ በአውሮፕላን ከመቃዲሾ ተነስቶ ዋደራ ድረስ መጥቶ የተቀበረበት ቦታ ላይ የአበባ ጉንጉን አስቀምጦ አንድ ሻለቃ የጣሊያን ክብር ዘብ ሰላምታ እንዲሰጠውና እሱም ራሱ በእጁ ጀግና የሆነ አፍሪካ የፈጠረችው ሰው ነበር ብሎ ተናግሮለታል። ትውልድህን ታሪክ ካላስተማርክ ነገሮች ሊቀጥሉ አይችሉም። ምክንያቱም ታሪክ ትናንትን ሲዘክር ዛሬን እንድትረዳው ነው። ትናንትን ካላወቅከው ዛሬን ማወቅ አትችልም። ዛሬን የማነኝ የምትለው የትናንት አባቶችህን ማንነት ስታውቅ ነው። አንዳ የምናነሳቸው ጀግኖች ስላሉ ነው። የሲዳማ ሕዝብ እንዲህ እንዲህ አድርጓል፣ የዚህ ሕዝብ ይህን ሰርቷል የምንለው ታሪኩን ስለምንዘክር ነው። ለታሪክ ብዙ ጊዜ ትኩረት ሳይሰጥ ቆይተዋል። ይሄ ደግሞ ሆን ተብሎ የተፈጠረ ነገር ነው። Ani ayeti hiittoro berokki xagge afa no xaggete illachinsheemmokki assinonkehu gobbayidi manninna baandu xagarinonkehuraati. Xaggese affinokki ilama ayimmase diaffanno. Ayino hasiri gede godo'lannose kasheete buluuloho yaate. እናመሰግን የእነሱ ፍቅር እንዲኖረን እንጂ በራሳችን እንድንመካ አይደለም። ታሪኩን እንዳይኖረን ነው። ታሪኩን የማያውቅ ትውልድ ማንነቱን አያውቅም። ማንነቱን ካላወቀ ደግሞ ማንም ይጫወትበታል፣ ማንም ይጨፍርበታል። ከንቱ ነው። ዝም ብለን እንደ ገለባ በአየር ላይ ተንሳፎ የሚቀር ነው። እንደ ዶሮ ላባ የሚጨብጠው ነገር የለው። identity ውን የማይለይ ለዚህ ነው ብዙዎቹ አሁን ወደ አውሮፓ መጓዝ፣ የእነሱን ፋሽን መከተል፣ የእነሱን ሙዚቃ ማዳመጥ፣ የእነሱን ነገር የሚመጣው የራስክን ካለማወቅ የሚመጣ ነው። እና የነበሩት መሪዎችም ተገዢዎች ስለነበሩ የአውሮፓውያኑ ጉዳይ ፈጻሚዎች ስለነበሩ የሚሰጧቸውን እርዳታ እንዳይከለክሏቸው አርጉ የሚያሏቸውን ያደርጋሉ። እና ስርዓተ ትምህርቱ ሲፈርስ ሲሰራ ሲፈርስ ሲሰራ ነው የኖረው። ወያኔ ባስተዳደረበት ጊዜ ነው አንዱ የታሪክ ትምህርት እንዲቀር የተደረገው። ለምን? እነሱ ሌላ የፈለጉትን መጽሐፍ ስለሚፈልጉ። ለምሳሌ ኢትዮጵያ የምትባል ሀገር የተሰራችው ከ100 ዓመት ወዲህ ነው። ምኒልክ የሰራት ናት ይላሉ። ኢትዮጵያ የምትባል ሀገር 3000 ዘመን ነበረ የሚለውን ተረት ተረት ነው ይለዋል። እኔ የእነሱ ምሁራን የሚሉትን ነገር ብዙ ነገር ሰምቻለሁ፣ አንብቤያለሁ። አዲስ ነገር ለእነሱ እንደሚመቻቸው መጻፍ ይፈልጋል። አንድ ቅድም ያልኩ ባንዳዎቹ የምልህ እንደነዚህ አይነት ሰዎች ነው። ነጮቹም አብዛኛውን የኢትዮጵያ ታሪክ ሲጽፉት የነበሩ ነጮች ናቸው። ኢትዮጵያውያን ጸሐፊዎች የመጡት አሁን ነው። Woyyaane wole xagge borreessite uyitankera hasidhe noonke xagge hunate wo'naaltino. Rosu mininni xaggete rosono huntino. Tophiya insa hasidhano garinni kultinonke. Roore xaggenkeno waajjuulli borreessitinote. Hattino qarra afidhinote, dabbinote. ታሪክ ታሪክ ጸሐፊው ሲጽፈው ነው ታሪክ የሚሆነው። ታሪክ ጸሐፊው ደግሞ ከ background ኡ ተነስቶ ነው፣ hypothesis ይዞ ነው የሚፈልገው ነገር አለው። ታሪክ በተፈጥሮ subjective ነው ብያለሁ። Subjective ነው ማለት በታሪክ ጸሐፊው አመለካከት አተረጓጎም የሚወሰን ነው። እርግጥ ያለ መረጃ ሊያወራ አይችልም። መረጃ ብሎ የሚጠቅሰው ግን የረባ ያልረባውንም ጠቅሶ መዞ እንዲህ ነው ሊልህ ይችላል። በመረጃ መደገፍ አለበት። ግን ትውልዱ እዚህ ላይ አሁን የምመክረው የተጻፈ ነገር ሁሉ እውነት አይደለም። የተጠረዘ ነገር ሁሉ እውነት አይደለም። በ electronic copy በ soft copy ብናገኘው እውነት አይደለም። መመርመር መፈተሽ ይፈልጋል። ማን ነው የጻፈው? መቼ ነው የተጻፈው? ለምንድን ነው የተጻፈው? እያልን መጠየቅ አለብን። ይሄን ካላረጋገጥ እንሳሳታለን እና ትውልዱም አሁን ወሬ ዝም ብሎ ፌስቡክ ላይ፣ ዩቲዩብ ላይ ወይም ሌላው social media ላይ የሚያገኘውን መረጃ መረጃ ብሎ ተቀብሎ ነው የሚያራግበው የሚያሰራጨው። ይሄ wrong ነው፣ ለእኔ ስህተት ነው። መፈተሽ መመርመር ያስፈልጋል። አሁን እነ ቦሊቪያ፣ እነ አርጀንቲና፣ እነ ብራዚል፣ እነ ምናምን የሚባሉ ሀገሮች አንድ አደባባይ ሲቆም እዛ አደባባይ ላይ አንድ ሰው ይቆማል፣ አንድ ሐውልት ይቆማል። ሐውልቱ ስር በተጻፈው ይሄ ቦርቶሎሜ ማንትሴ የሚባለው ጀግናችን ነው፣ ስፓኒሾችን ያባረረ፣ እንግሊዞችን የጨረሰ፣ እንዲህ ያደረገ፣ ለነጻነት የተዋጋ ተብሎ ይጻፋል። ይጻፍና እያንዳንዱ የዛ አገር ዜጋ ህፃናቶች kindergarten የሚማሩት በአውቶቡስ እየተደረጉ እየመጡ ያንን እንዲያነቡ ሰውየውን እንዲያዩ ይደረጋል። በመንፈሳቸው ውስጥ አገርኛ ስሜት እንዲያድርባቸው፣ ወኔ እንዲያምርባቸው፣ ጀግንነት እንዲታይባቸው እያረጉ ይቀርጿቸዋል። እኛስ እንዴት እንዲህ ማድረግ አቃተን? Wole gobbara gobbansara sharrantino bareedda ayirrinye uyite sooddiyye qasse oosonsara rosiissanno. Ninkewa togoori dirosamino. Ixaaliyu olire, Aduwu olire, Boritta woyyote olire olammita qaagate mannaho yanna dinonsa. Yanna noonsawa kaameela hidhate, xuma galte adhate, xuma sagale itate, hattono hattooriraati illacha tugaa. Gobbanke daafira borreessama noosi. ስርዓት ያለው ነገር ስለ ሀገራችን መጻፍ አለበት። እኔ እንደ አጋጣሚ ደካማ ነኝ። እኔ በበኩሌ አንድ ነገር ማድረግ የምችለውን ያህል ብዬ የአንድ መቶ አራት ሰዎች ታሪክ ኢትዮጵያውያን ምርጥ የኢትዮጵያውያን ጀግኖች የሚል ነው። 1927 እስከ 1934 የሚል መጽሐፍ አዘጋጅቻለሁ እና አንደኛ መጽሐፍና ሁለተኛ መጽሐፍ ተብለዋል። ይሄ የተባለው ገንዘብ ለመፈለግ ወይ ጥቅም ለማግኘት አይደለም። እኔ ከእንግዲህ ወዲህ ምን አቅም አለኝ? እድሜ 78 ደርሷል። ነገር ግን ትልቁ ነገር አንደኛው መጽሐፍ 700 ገጹን ለማተም Ani la'ininte gede geedhimmano woleno daafursitinoehu ane widoonni dandaamannoere asseemmo yee 74 doorantino Itophiyu ejjeetto tonahonsu lemina lamalatenni tonahonse sajjina shoolete geeshsha yaanno maxaafa qixxeessoommo. Uminna layinki gafa assineenna fulanno. Umihu lamala xibbe qoola ikkeenna shoole xibbenna settayina onte kume baantoommo. Konne badheessu agani hanafora maassiinseemmo. Layinkihuno qixxaawe afamannohu. Umihu qummi assanno leyawo ejjeetto giddonni tonaasettu Amaaraho, tonaasasu Oromote, tonnu Tigirete, lamalu Eertiraho, lamalu Sidaamaho, lewu Guraagete, sasu Sumaalete, lamu Wolayittaho, sasu Gedi'ote, mittu Affaarete, mittu Agawote, mittu Kafaho, mittu Goofaho. Baalunku Itophiya riqibbannoreeti yee hedeemmo. Ani qeecha'ya fulayi noommo, ki'nena yee xa'meemmo. አንዱ ከፋ ነው፣ አንዱ ጎፋ ነው። እዚህ መጀመሪያው መጽሐፍ ላይ ያሉት ኢትዮጵያውያኖችን ይወክላል ብዬ አስባለሁ። ምክንያቱም የነዚህ ሰዎች ሁሉ ልፋትና ደም ነው ኢትዮጵያን በነጻነት ያቆያት ያቆማት። እንደዛ አይነት ነገር በመጻፉ እንደዛ አይነት ነገር በመቅረቡ እኔ ድርሻዬን ተወጥቻለሁ፣ እናንተስ ብዬ ጠይቃለሁ። Dhagge afa, nabbawa, borreessa, ilamate rosiisa, albire qaagate calla ikkikkinni konni ka'i ilama suuqooti. Annuwanke Turkete ledo, Xaaliyu ledonna wole kadote gashshootubba sharramate leellishshinonna hadhinoti qaraartino doogo ninke ilamarano rosichoho. Keeru baraaruno. የሰው ልጅ ክቡር ሰው መሆን ክቡር ሰው ሞቷል ሰው ሊያድን ሰውን ሲያከብር በደግነት በፍቅር በክብር ተጠርቶ በክብር ይሄዳል ሰው ሊኖር ሰው